Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun hatete, KAK sei halo investigasaun ba ema hirak ne'ebé falsifika dokumentu ba lista veteranus tinan 2009. Iha loron 15 ne'e, Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál publika ona lista veteranus rejistadu tinan 2009 iha territóriu nasionál. Maibé publikasaun lista veteranus ne'e hamosu preokupasaun públiku, tanba konsidera lista editál ne'ebé fó sai ne'e la tuir servisu ne'ebé mak halo iha tempu rezisténsia, no mós balun konsidera idade ki'ik. Ho preokupasaun ne'e, daudaun ne'e KAK koordena ona Ministériu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu halo investigasaun ba lista veteranus tinan 2009 nian ne'ebé foin taka iha semana rua liubá, hodi buka hatene prosesu oinsá mak ema ho idade ki'ik mós bele sai veteranus. Sira ne'ebé mak delegasaun mai tiha ona, ami liu tenke kumpre tuir prazu ne'ebé Ministériu Públiku fó. Balu 30 dias, 60 dias, balu 90 dias. Prazu ne'e la hotu, ami servisu la hela, ami husu para extend prazu ne'e. Sira ne'ebé mak fó ona ne'e, servisu ne'e uluk, hanesan horibainhira, hasoru malu Ministru Oan Soru, iha CAFI, enkontru CAFI ninian, komisáriu mós konversa liután ho ministru, katak ami KAK la halo impedimentu ba servisu governu nian. Maibé KAK nia intervensaun ne'e só para atu halo checklist, atu konfirma tanba reklamasaun sira mai ne'e ita presiza haree. Balu idade ki'ik, por ezemplu, moris 91, 92, sai hotu veteranus. Se nia moris 91, 92, se nia sai erdeiru ba matebian balu, talvés ita bele konsidera nia, troka nia inan ka nia aman ka, bele. Dadus veteranus ne'ebé rejistadu iha tinan 2009 hamutuk 124.782. Husi númeru ne'e, pedidus rejistadu válidu iha períodu fulan Outubru tinan 2019 to'o fulan Dezembru tinan 2023, hamutuk 92.591. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.